la raga è bello pieno è come piace a noi porto 1 ma non sempre detto se quello forte da famiglia trovato solo un cecchino in dmr però ho aperto ho aperto vabbè che cazzo ha battuto uno ragazzi c'è uno con una spada da me madonna quanto forte questo questo è uno di quelli proprio mamma mia occhio occhio troppo forte occhio ma donna se me ce n'è uno forte però non menale pure da noi ce n'era uno veramente forte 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 ma c'è un infarto cioè si sono ora almeno massacrato non scuro 12 bianche quello della nike nuovo massacrato come se non avere più niente qua dietro stanno restando ragazzi ragazzi restano abbiamo questi qui però parto 1 e io c'ho ancora qua parto 1 sono due ma non sono fortissime sono bianchi ve lo dico noi c'abbiamo il team dietro arrivo oh no no lascia perdere mogli che tu fratello quello scarso buttate nel lago nel lago nel lago nel lago nel lago che cazzo te ne frega comincia a fare come faccio io vai del lago ma chi si in cula vai mi devo ricordare siete due scemi vero vabbè la scheda tua ce l'abbiamo sembra mia ma che dopo ci veniamo al cazzo ce ne frega fossi buono no ho sbagliato tanto dio ma io davvero gioco con questo dove che vado molto motivo però non conviene fida te ah qui lì ma se c'ha 12 anni ci abbiamo un problema dobbiamo aspettare 6 anni la facciamo stagione fra 6 anni quindi fra 6 anni ti mando a richiesto l'amicizia dai aspetta adesso dall'altra parte perchè senti cosa ma qui non portano più scia lì non era male il suo terreno è bloccato qua tanto c'è una macchina pure ah beh dici effettivamente ti dico una bella cecchinata aspetta troppo forte cucina di 24 anni umbe va benissimo ancora meglio adesso puoi l'ultere qua lo stronzo lo lasciamo là vado direttamente dallo stronzo ma sennò ti sento a piangere allora io a piangere no ma è pieno eh a volte si stanno a far bot ok forse arrivo prima io se vuoi l'ulto mi fa tanto non penso che stiamo qua ci sono pure i tuoi impulsi che stanno facendo il basso resta se vuoi eh qua? si si vai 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 il massimo mori stanno a sparare a me? mi sembra un attimo ok mi stanno pushando? a me si a te no so no a me no a me si da lì dentro con l'aria un altro team si si a te ne a te ne a te ne ma questo quando cazzo mi prende vogliate a corre scemo Cretino paghiaccio Che lascia in team meta solo che more Tanto fa schifo sta roba Fa veramente vomitare Ma fa veramente vomitare Era potere dell'aria o no? Sei scureggio? Sì Ho quello fuori da Fortnite Biscotti Quindi avrebbe efficacia solamente Ho pure danno quello Sì Danno da puzza Sei chiù? Ma si famose una pescata Edoardo il mio deltaplano Ce l'ha solo chi Ha fatto il deltaplano dei paguri C'è un bel po' sciolone Era un deltaplano personalizzabile E diciamo che Chi era paguro Chi è paguro Comunque chi c'era quel periodo là Dovrebbe avere il deltaplano come il mio Quindi quello è un deltaplano dei paguri Tra virgolette Dove andiamo a rossare? Eh mondia E' un mondia Bravo Mi prendo anche un'altra Ma perché non mi gli dà? Bravo Django Questo qui invece ogni tanto esce nello shop Amore questo praticamente è diventato un deltaplano nostro È uno dei miei preferiti in assoluto Il deltaplano là Giunto Mi sembra uno lo sai? Eh sì però adesso mi sembra che L'ho fatto La cosa strana è mi ha visto Ha fatto un 360 e ha cominciato a sparare Era fortissimo Non ho capito Non ho capito Dico la verità Però è stato comunque divertente Mi sparano Non ti preoccupare Manca ma Manca ma Manca ma Ventura aiuta Vado via con l'aria Vado via con l'aria Vado via con l'aria Viena Viena Un coglione figlio di troia abbattuto Come vedi non ho per niente rancore Sono cura Viena Viena Invece la canary pass che prendi anche il potere della terra Che ti fa i muri Davanti 85 Altri altri E' scelta 2 di 3 400 team Non sto scherzando E' la matò Cicchinata No pistola Ah con la di golf Ti conviene usare impulso Ce n'è pure una sorta Tutti a voi sparano Che strada Hanno tirato una cicchinata a uno di loro Però continuo a seguire E io a uno Un 114 Gli ho tirato comunque Sono per forza due team E' impossibile Si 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 E che Cristo Tutti davvero a noi Mammo neanche a fa così però Però sono la fighter Alla scheda Quindi non conviene andare Adesso Te lo occupa Fammi fammi Lo sai che come gioca Ciccio Gamer 89 Edi Coglione Headshot Bravo Sei proprio un figlio di puttana Che bello HS Mamma mia Come so bravo Come so bello So proprio attraente Posso dirlo Chi è? No Questa non è vero però Fortnite Fortnite Quello era HS Eh l'hitbox sui muri E sono buggatela Eh quello era una HS Cioè sui tetti Il borde dei tetti è buggato Si è buggato per gli altri Perché quando è per me Si si ma pure per me Ma non è anche per me Pure per me Quando Che fai vieni? Ah non vieni Perché sei un figlio di puttana Sì ne si ne Sì ne Mi metti un botto paura Mi metti Ah no Avrà pure restato Il problema Regà che non è giusto Perché io Avevo fatto un HS Terrificante Però vabbè Questo cazzo Pesano sti due Guarda come so sportivo Eh quello che ho fatto Un HS Terrificante Regà ancora sta piangendo Dai arriviamo a 1000 like Alive Ci arriviamo Forza Ragazzi stanno ancora Fetando là Sì Che cazzo è stato Andiamo verso il reload All'altra parte Eh oh Aspetta mi stanno sparando Capisci che ormai è diventata Una cosa fra me loro Vero? Mi hanno bugato la moto C'è un altro C'è un altro C'è anche qua 116 ragazzi Eh Il problema è arrivare No no Non c'è un problema Non Comunque c'era un altro team Collare Vicino qua al ponte Non so dove è andato Posso dirti sì No lasciami per Ah perché c'è quello Figo Vai sotto al ponte Sotto a botte di baracca Sotto a botte di baracca eh Non ti posso prendere Oh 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 Stanno in culato No Via via Basta che sopravvivete Una parola Impulso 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 Vai Eh aspetta che si C'avete l'impulso Usatele Usatele Quanto problema Sì cazzo Devo dire ragazzi Vero uno bisogna averci La mamma puttana Secondo me Ma facevano schifo Quello d'oggiaccio è sbroccato Poi han deciso Chissi che fa schifo A destra C'avete jump Sì l'hanno veramente Resi rotti Dai almeno Il 3 maggio Arrivano le spalle laser Dai Sono proprio contento Una mafia Uncora meglio Sì si resta a destra Resta a destra Sennò quando cazzo Mi restate più Mi sono caccato Mi sono sfantato Lì Sì se vieni da me Ti lascio un po' di munizioni Le armi Va bene Aspetta Mi piglio con una cassa Niente La merda Aspetta Thank you Aspetta Ok Ci dobbiamo prendere L'airdrop ragazzi Che sta scendendo In due Eh sì Qui il potere d'allare Barilli qua No no vai tranquillo Bella Ele Tu come stai Ti sta a divertire A Comic Con Tu sarei venuto Pur io Santo Dio Ma come cazzo C'è vado Al Coni Al Coni Con Come c'è vado Al Coni Con Senza Fammi riconoscere C'è un'idea ce l'avrei ma non è come Ci mettiamo a scatto del pagura Ma fermo lo stesso perché pensano che c'è chiacca dentro Esatto Forse mi arriva una cecchina Eh c'è sta Ele c'è sta C'è sta C'è sta Buono il sucrone No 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 bello schifo proprio No no Non ti permette Non ti permette No no Possiamo anche provare ad andare a rompergli un attimo A questi lezzi eh C'è Vieni un attimo che ti schizzo No no Va tra quello Niente Andiamo andiamo Sono più importanti ai kill Quello sta un po' cussato Se ne ho fatto Non ho scudo Non ho scudo Questo qua è rosa Non ho scudo Ma sono tutti rosa Abbattuto il fio di troia Bastardo con l'aria di Cristo AIA Ma quello era il bordo Da dietro Ci sono due con l'aria qua Quello con l'abbattuto è rimasto in piedi immagino C'è dei cildini? No è qua è qua è quello abbattuto C'è il sucone via Ti ho finito cura Stanno venendo queste Facciamo venire un cildino Non è che è un po' troppo Vieni Fa quella battuta? Eh Era qua sotto L'ho visto Era dietro la pietra Una skin rosa Niente è scomparso L'hanno preso Sì Era fino adesso qua Sì? No sì ancora in qua Dentro c'è spuglio? Carcol Ma che schifo Comunque c'è spuglio ragazzi Niente Occhio occhio eh Madò Regà Ma che cazzo è? Ma che schifo è? No biscotti no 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 Di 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 No Ma lì Dentro No Eh sono quattro Il bordo Il bordo Il bordo Il cazzo Non mi sa prendere Ma che schifo è sta partita Regà Qualcuno me ne Oh Ma come Dai ma che Ma perché sono passati 25 con i poteri di Ma che cazzo ne so Ma che schifo Madonna Che bella partita Bellissima Mamma mia regà Bisogna impegnarsi Questi sono 3 yard Che cazzo Ma quante gollari ho visto regà Ma stavano lì Stavano emigrando Che erano cicogne Che cazzo erano Anche qua davanti Gente Gente Qua Sì dentro la casa là Provare sa Cazzo te ne fega Bravo Sono d'accordo con te Vai Metteci una mano Vai Intanto mi sa che uno Guarda a testa E uno E uno E uno Vai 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 28 28 Ma pensavo di avere Pensavo di avere la Deagle Ha scappato con l'aria Strano Come c'è l'aria E sono trovabili Due poteri qua dell'aria Io regà sto senza parole Vieni che ti do di 9 colpi Abbiamo 104 colpi pompa Mi sono magnate io scusa No ma tanto tranquilli Deagle No ho smesso E se ripeterebbe lo scudi più che altro regà Io ho 20 La Deagle chi ce l'ha scusate La vado a prendere Che è sotto Vabbè c'è una sotto comunque È fingata Sì sì vado vado Dovrebbe avere anche il Mirino Io non ho mai visto Ma col Mirino non sarebbe male No fa schifo col Mirino Fida ti giochi peggio Te lo posso dire Vuoi scambiare? Sì Oh siamo in safe Buono Fortatile Raga io vi ricordo che ho 20 de scudo Non mi sembra Oh gente da me Gente da me Gente da me Gente da me Ci sono Io c'ho un altro bot E qua 89 Ciccio gamer 89 No tira quello è un altro Prova sulla casa Cioè non è che 89 ciccio gamer 89 Abbattuto Pazzola regà però faccio forte cazzo No farti scherzi Non ho distrutto Mi prendono attraverso la collina Cure verdi Da qualche parte Ho smesso Qua bene se vuoi Ah cazzo regà mi hanno sparato Mi piglio la banana No Arrivo Ah porcaccio Mi hanno risparato Hanno il bot che ping Hanno il bot che ping Ho preso il potere di Cristo Tranquilli Ah regà niente Ce l'avevo scudo non c'ho più Aspetto Flash ragazzi qua da me Qua da me Con i video con i video Tutti qua Tutti qua Tutti qua Ancora sul tetto Ma perché c'ho Madonna Ragazzi hanno un milione di cecchini Non va facciato E veramente Non sto scherzando Mario Regà dobbiamo 3-3-6-1-6 Che cazzo significa 3-3-6-1-6 Stanno pingate di una voce Non so perché non te l'ho segnata Stanno sparando uno con l'aria Ha battuto uno regà Dovemmo andare a romper culo Secondo me Dobbiamo provare ad andare Vai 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 Dietro la roccia Dietro la roccia Regà Adesso ho me più Mamma mia regà Un altro HS Veramente faccio schifo Alla merda Io ve lo dico No anzi non funziona Ma io comunque Sono veramente Scandaloso ragazzi Ma altro che quello là Altro che quello là Del torneo dei Fortnite Che è stato detto Dei cheating E l'hanno bannato E' peggio Santo Dio Peggio Sono peggio Però il cura non ce l'aveva No no È stato bannato ce l'aveva No cura un cazzo Cura niente No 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 La gente L'importante è che ha l'aria È rimasto l'ultimo Ma comunque veramente faccio un tiro Non scopo Non scopo Ma come c'è fatto Ma dentro il bunker è possibile Dentro il bunker No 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 lì sopra Lì dietro Esatto Stupido Coglione Proviamo di cecchino Regà Sto coglione Bastardocchio No no ma Ragazzi ma se ci abbiamo Il cecchino Perché state così vicini Non capisco Ah Quanto corre Un treno Si è fermato Niente Calmi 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 Dov'è Allora Sa muoversi con il potere È dentro a casa adesso Tanto uscirà col potere Al potere del ghiaccio comunque Te potesse via un colpo in testa Con quel cazzo Che cosa Io nico È scemo bagliaccio Prima o poi dovrai creparci No Ha tutti i poteri Mamma mia Comunque è bella Questa è da canale Secondo me Questa è bella Trombato Scemo E la partita Mi è piaciuta È proprio bella Comunque raga No Sti poteri Non stanno bene Ti immaginerà Anche da quello Che può succedere Ma che siamo pazzi Dai Dai